Pangkabalen ng Nenipok Pesto king House of Representatives kapamilataning magbubukid party list ay ng balita ng Patricia Mamam. Menikwayang metong nga seat king House of Representatives ing number 44 magbubukid party list o mamamayan para sa gobyernong bubukod sa mga isip at diwa ng mga Pilipino. Kay ba't may kapagtala kabilugang 310,289 na boto king milaba sa alalan. Penny muna ning Kabalen ay Ferdinand Beltran, first nominee ning partido ing pamananggap king pamagkilala king proclamation dareng sinabuta party list ninyang Lunes king Manila. Isulong kanu king Kongreso ing kapakanan dareng Hortilano, reng manasan at aliwapang sektor ng agrikultura. Unang-una, tutulungan natin yung mga farmers, modern technology, yung magandang ani, gano'n. Bibigyan natin sila ng solar. Yung mga solar farm na pinangako namin, matutuloy yun. Ibibigay yun. At magkakaroon ng direct buying para mawala na yung mga middleman. Tayo na dito na tayo. Bibigyan namin kayong mga equipment, mga traktora, at saka kung purimaw. Maraming salamat. Pangako ning grupo ing pamanyulong ning metong nga gobyerno a malaya king daywan na impluwensya at tunay kanong magsilbi kareng ordinaryong Pilipino. Iti impe kabumunang pamikatagon na milubya king Kongreso ing magbubukid party list. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.